Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhulapo chilungamo ndipo sindizasiya kuima pa chilungamocho ndipo zili ndiwe uzichisatira chilungamocho kapena uzichinyoza koma pamawa umazakumbukira kunena kuti oh yes chija cha chamba chija cha misala chija cha kokeni chidanena ine ndikalankhula zinthu zimamveka ndithu ndipo zimachitika olopata chedwa olopata talika. Lero mutapita kumulanje, mutapita kuzomba, mutapita mbali ya Lilongwe, mutapita madera osiyana-siyana, mukakhulupirira amene tinkanena kalero kunena kuti inu samalirani mitengo, inu musamadule mitengo ndi yabwino, inu musalole anthu inu akumulanje inu kuti mazi apite ku Blantyre akukunamizani anthuwa kunena kuti mazi azikupasani museu koma zinkakhala ngati ndine wachamba ndi gulu langa nthawi imeneyo la CPM, Citizens for the Protection of Mulanje. Lero li anthu akulira koopsa kumulanje, Luchenza, Chinakanaka konse kuchachita kale kwa mkando mazi kulibe ndipo anthu akuzunzika koopsa. Mukaliyang'ana phiri la mulanje mupeza kuti lonse lasakazidwa lonse, mitengo kulibe. Chikhalire nicho ati kuli MMCT, chikhalire nicho ati kuli a forest, chikhalire nicho ati kuli a polisi. Koma zona Malawi mwafika poononga chilengedwe chonchi. Mwina mukayang'ana kumene kwasalako bwino kwa bwinoko mwina ndi kwa mulitu, komanso kwa muliko kuli chiopsezo chifukwa malo wonse amene akuyang'aniranso muliwo even olo ku ujeni ku Luchenza, ku Thyolo konse kuja kumene kuja kuli ma forest amuli kuja anthu alowano chiwewe akungodula mitengo. Iyi ndi molo mpite muzombamu, mupite muchikangawa, mupite ku Malingunde, mukapeza anthu ali ndi chiwewe cheni chodula mitengo. Ndikumafunsa kuti kodi makolo athu akatazipanga chonchi kale kalero, kodi zimene zizi tikuzionazi mitengo ikanakhalako? Andipena paka Malawi ndife anthu omvesa chisoni, andi makamaka inu aboma mukuyenera kuti mutengepo mbali yayikulu kwambiri kuteteza mitengo chifukwa tikapusa Malawi muno muzakhala chipalamba posachedwa pompano. Mchitidwe odula mitengo wachuluka kwambiri and it is just too much now. And even a polisi ame akuyang'anira ndithu zimenezi. Tapita ni pa road block yapa Mvera, mukapeza kuti amakala akudusa pamene popo every day koma palibe chimene chikuchitika. Tapita ni sewu wa Zomba, tapita ni kuchawe ini mukaone. So tikamanena kuti ine ndi malangiza, ndikamanena zimene ndi manena zimakhala zeni zisanzo za anthu amene akulira kwambiri ndi anthu akumulanje. Ndipo asanduka pena pache agalu sopano anthu akumulanje mazi mwezi uno sopano wa folo mazi sakutuluka. Choncho tikamalawira mama wanga tipano kumakulangizani sichimakhala chamba. Lero so ndilangiza anthu aku parliament amene ndi siku lofunikira kwambiri posankha speaker, first deputy speaker ndi second deputy speaker. Ni mwambo ofunikira kwambiri umene umakhonza kugwesa boma kapena usaligwesa bomalo. Chifukwa ngati mungasankhe anthu makape amene cholinga chawo afuna azikapanga azikasusa ndikumachita compromise ma project aboma, ma programs aboma, ma initiatives aboma, muziwe kuti parliament ikasokonekera kwambiri. Ulendo uno inu anthu aboma mukuyenera kuti musankhe anthu anu. Simungadalire speaker, first deputy speaker ndi second deputy speaker au opposition. Nthawi yawo yayiwaja MCP munaona mmene anasankhirana. Ino yonso ndi nthawi yanu apapa mmene zilili muzikangoyendera ya ACVE. Kodi ACVE
iyi ndi chani ndi Samuel Suleiman, Victor Musowa ndi Esther Jorobala. Iyi ndiye ndi timu yeni ine ndakhalapo ku parliament ndikuziwa what it takes. Nawo mukangopanga mistake chifukwa cha ndalama, chifukwa pali ma MP ena osusuka kwambiri amene saziwa chimene abwerera kumene koko, saziwa kuti kodi kukhala ku government side ndi chani, amangolandira ndalama basi chifukwa aziona ndalamazo. Please, you must take Malawi first. Muyangane ziko lanu mene akuzuzikira anthu amene akusankhani kuti you should put Malawi first. So nthawi ino ndi ya SVE, Samuel Suleiman, Victor Musowa komanso Esther Jorobala. Musaone ngati SVE ndi galimoto latest. Ndi Samuel Suleiman, Victor Musowa komanso Esther Jorobala. Mukayangana nkhope zimene zizi, look at that woman. Esther is a very dedicated woman, a woman who is well educated, and when it comes to articulation of issues in parliament, Esther ndikatundu. Komanso mukamuyangana Victor Musowa. Victor Musowa has been there, evergreen, amalankhula bwino, very intelligent. And you look at Samuel Suleiman, a very dedicated guy, someone who has got passion for his country. So ndikufuna ndikupemphe inu aphungu aku nyumba ya malamulo osapanga zofoira ndikumaka asankha anthu ena aje kukhala ndi speaker wa opposition. It is a total mistake. You need to, to take Malawi first. Nanga mukufuna kuti ma programs aboma aende bwino, ngati mukufuna kuti ma bills aboma aende bwino, ngati mukufuna kuti ma project ena ali ose aboma aende bwino, nkhani ya lero ku parliament ndi SVE. Munyengo imene ya SVE, Samuel Suleiman, Victor Musowa komanso Esther Jorobala. I am putting my weight on this. These guys ndamene ataendese parliament bwino osakhala manyaka enawa. Awawa ngati anatuluka mboma a MCP muziwo kuti kwawo kwatha. Palibe chimene angabwerese pa table anything that is going to change this country. Alepera ndi anthu oyipa kwambiri. And in fact MCP ndi chipani chimene sichinayeneso kuti chizabwerereso muziko muno moyi. Ndi chipani cha anthu okupha, chipani chozunza chimene chazunza Malawi. And even president waje sonayenereso kuchita return seat kuti ati position kuti azayimirire so 2030. Zikungoonesa kunena kuti ku MCP ko kuli manyaka eni amene sakudziwa chimene akupanga chifukwa believe you me or not, Chakwera Sanga wine so zisankho. Ndi munthu wokuti anadesa Malawi kuntima kwambiri olo zitakhala zitavuta zitatani olo amanena kuti ati mbewa zikapanga zikaso amanona ndi aswisiri. Chakwera Sanga wine so zisankho. So you must know, you members of parliament today, is a do or die. If you want this government, the Peter Mutharika government, to do well, the formula is SVE. Nkhani yathu yachiwiri lero tikupempha kuboma nkhani ya njala. Inde mwapanga assessment ya hanga, mwaika madera osiyana kumene anthu atazikalandira chimanga, komabe anthu ambiri sangakalandire nawo chimanga chimenechi. Chifukwa nthawi iti imene ikumakhala zinthu zachinyengo, ndi nthawi imene makomiti, nthawi imene mafumu amalemera kopya, ndipo mukuyenera inu aboma musamale pamene mukulemba anthu. Musate ndondomeko yeni chifukwa kumene kuja kumakhala zachinyengo. Anthu amene amalandira chimanga chithandizo si amene amayenera kuti azilandira. Ambiri aja amakhala afeki. Chimene mukanapanga china aboma pamene mukuchita implement program imene mukanasegulaso maadi maki ndikusisa chimanga chija chisike kwambiri kuti munthu osauka wakumuzi azitha kutenga thuta mbalaje ndikukagula yekha kagayiwa kache ndikukaperesa kachimanga ko ndikumadya ndi ana. Kusiyana ndi izi zomati tidikirirezo vulnerability assessment EVAC. Iyi imene ndi program yabwino, yes, koma machuluka zachinyengo. Over the years I have observed kunena kuti si onse amene amalandira aja ali olandira, ambiri aja ndi afeki. Even olo program imene iyi yafetereza iyi yamakuponi, mumapeza munthu mmodzi ali ndi makuponi mwina 1000 waagula kuchokera kwa anthu.
the best is kungosisa feterezayo kumusisa kuti anthu azikagula okha chifukwa in that way vendor sapeza mpata apeza mpata bwanji popeza chinthu chochiwu chasika munthu azikagula eka koma in this way yomayendera makuponi yomayendera kusankhidwaku anthu ambiri amapanga za chinyengo. Pempho lina limene likupita kuboma mwa changu mama wa uno ndi nkhani ya milandu imene ili m'makhoti osiyana-siyana kunena kuti mukanakhala ndi special court makamaka milandu imwamba kumamanga awazi kwanjewa amene wawaso ngati sitisamala nkhani zake zizakhala zomwe zija zongopita ku khoti ndi kutulukako pa belo osazalowaso ku khoti pakana zaka ndi kuzalowaso boma linalo. Mukanayenera kukhala ndi special court. While we commend the police for the swift action imene yapanga kwa anthu amenewa, we must also blame the police kunena kuti kodi anthu amenewa ngati apambowe aku parliament okhapa anthu opanga mademo omenya namiwa omuzuza kalindo bwanji simagwira nthawi imene ijayo. Apapa ndi pamene pakuonesa kuti polisi sopena pake ili very weak chifukwa munaini akuagwira nthawi imene ijayo anthu amene wa azunza kopya kupha maburundi kuabera maburundi kuazunza ena maburundi yokuliyo siku kuziwika anatenga ndi anthu amenewa andi milandu imene ikuti iyende bwino we need to have a court, a special court anthu amene wawo sapasa sobero iya andi ikanakhalako program ngati yakale yakamuzijayo yomwe atenga anthu amene akukasiya kumakako volunteer nali ineyo kupita kumakako kumakanga wadura mitubasa agalu ngati amene wawo azunza kopsa andi pakali panopa pasakhale mese so iya andi iniwo andale mmakonda kumayikirana kumbuyo pasakhale mese tamva kuti anthu ena so akuchitidwa shielded ndi anthu amu DPP momo kumayimbira mafoni manena kuti akubwera apolisi akumangeni even so mkatikati momo mwa polisi muliso anthu ena amene akumati ali permission yokagwira anthu ndikumayimbira anthu aja kuti thawa anthu ambiri athawa tikunena panopa even olo musalima mu anthu amene sogolera kukawo cha magalimoto kumponera kumamenya anthu musalima mu anathawa chifukwa chani system simunaichite so clean mukunaeni akuichita clean system imene iya ku police even mbomamu musamale kwambiri ngati simuchita clean boma limene lili mukaasi anthu mukaitengera ya Yesu jojo kuti ati anthu akutamene kuti no you are doing better ati simukubweresa nkhanza kankhanza kankhanza kamafunika chifukwa mukaziyang'ana nkhanza zimene apanga ma ministers a MCP anthu a MCP zigawenga simunayeneye kumakhaso ndi mese iya iyi ndi ityoke kubandula kumuyika munthu leroli mu ujeni ku polisi mama wache ndi kumugamula chifukwa milandu iyo ndi ya obvious izi sizote sozonyengererana chifukwa chonena kuti anthu amene anachitidwa ma victims alipo zinthu zozimaoneka ndipo ankachita kumaoneka andi nkhani ina imene muti musaisiye inu nsanga imene osaisiya tinanena paja kuti ngati muti muisiye tipanga mademo ni nkhani ya Saulo Sichilimatu ndi anthu ajawo izizi ndi uchisiru osalola kuti boma ziko lathu anthu azingophana mochisawa investigation ya Saulo Sichilima ichitike nsanga Kalindo zachiwa JB zachiwa Ntanyiwa zachiwa Mangochi ma activist a genuine osakhala anthu ena a fake okuba amene akumabera anthu muzina la ma activist kumabera anthu mukuyenera musamale kwambiri ma activist enani mukumabera anthu osiyana kumatengera ndalama zawo tikuthandizaniza kuti mukapusa tizakuulula ndipambana from Jeza village TA Mabuka the most and deadly dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.